נסתכה, בואו ונצא לקראת שבת המכה. אוי חלה. You think it's been 30 yet? I don't hear it. Do we get one of those in this room too? I don't know. I mean, I hear it like over this loudspeaker. I don't know. Ugh, cameras. Okay, yay, cameras. Shabbat Shalom, welcome to Friday night at Bet Tzedek. We're delighted that Cantor Sidney Ezer is going to lead us this evening. We begin on page 1 in the blue Siddur, Sim Shalom for Shabbat and festivals. Before we begin, let's ensure that we are present mentally, physically, wherever we are, and ready to spend some time with God tonight. Ashrei is on page 1. Ashrei yoshvei beitecha, od yehalelucha sela. Ashrei ha'am shekach lo, ashrei ha'am shadonai lo hamtila l'David. Arincha lo hayam melech, barach shimcha lo lamed, b'choyom avar hekam, b'ala shimcha lo lamed. Jesus Lord, טוב לדעת כל רחמה וקום עשם ירוחו נאי המלכה סך המלכה ורחוכה כבוד מלכותך יאמר וכבודך ידבר לא ידיע ממך הנה כל אליך יסדר ואתנו ונלהם את לכל נטול פותח את ידיך ומשביע לך חי רצון צדיק עיני בכל רחב ומהו עשה בקרוב Tehillah Tadonai daber pi v'varech kol basar shem kodsho leolam va'ed va'anachnu nevarech Yah me'ata ve'ad olam. Hallelujah. We'll take some time for private prayer as the Amidah begins on page 3A or 3B. זוכרנו לחיים, מלך חפץ בחיים, וכותבנו בספר החיים למענך אלוהים חיים. איך עמוך הרחמים. Adonai HaMelech HaKadosh.
בספר חיים ברכה ושלום. We did not have a minyan when we began the Amidah, but we do now, so we'll take time for the repetition, beginning on page 3b. Baruch atah Adonai, Eloheinu v'Elohei Avotenu, Elohei Abraham, Elohei Yitzchak, v'Elohei Yaakov, Elohei Sarah, Elohei Rivka, Elohei Rachel, v'Elohei Leah. Hayel Hagadol, Hagibor v'Hanora, El Elyon, Gomel Chasadim Tovim v'Konei Hakol, v'Zocher Chasdei Avot, u'Mevi Goel Livnei B'neihem L'ma'an Shemo B'Yahava. Zochrenu l'chaim, melech hafetz b'chaim, v'chodvenu b'sefer chaim, l'ma'an chalim chaim. Zochrenu l'chaim, melech chafetz b'chaim, v'chodvenu b'sefer ha'chaim, l'ma'an chalim chaim, melech ozer ufokenu Mashiach magen, Baruch atah Adonai, magen Avraham, ufoked Sarah. Atah gibor l'olam Adonai, mechayim etim atah rab lehoshia, Marita tal, mechalkel chaim v'chesed, mechayim etim v'rachamim rabim, סומך נופלים ורופא חולים ומתיר אסורים ומקיים אמונתו לשני עפר. מי כמוך בעל גבורות ומידו מלך, מלך ממית וחיה ומצמיח ישועה. מי כמוך אב הרחמים זוכר יצוריו לחיים ברחמים. מי כמוך אב הרחמים זוכר יצוריו לחיים ברחמים, ונאמן אתה לחיות מתים, ברוך אתה אדוני מחיי המתים. נקדש שמך בעולם כשם שביחד קרא זה אל זה ואמר. נקדש שמך בעולם כשם שמקדישים אותו בשמי מרום ככתוב היה נביאך וקרא זה אל זה ואמר. קדוש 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 אדוני צבאות מלוך על הארץ כבודו. קדוש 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 אדוני צבאות מלוך על הארץ כבודו לעומתם ברוך יאמרו. ברוך כבוד אדוני ממקומו. ברוך כבוד אדוני ממקומו בדברי קודשך כתוב לאמור. ימלוך אדוני לעולם אלוהי ציון לדור ודור הללויה. ימלוך אדוני לעולם אלוהיך ציון לדור ודור הללויה. לדור ודור נגיד גודלך ולנצח נצחים קדושתך נקדיש. ושבחך אלוהינו מפינו לא ימוש לעולם ועד כי אל מלך גדול וקדוש אתה. ברוך אתה אדוני המלך הקדוש. אתה כונן לאדם דת ומלמד לאנוש בינה, כונן מאיתך דעה בינה והשכל, ברוך אתה אדוני, כונן הדעת, השיבנו אבינו לתורתך וקרבנו מלכנו לעבודתך, והחזירנו בתשובה שלמה לפניך, ברוך אתה אדוני, הרוצה בתשובה. סלח לנו אבינו כי חטאנו, מחל לנו מלכנו כי פשענו, כי מוחל וסולח אתה, ברוך אתה אדוני, חנון המרבה לסלוח. ראינו ועניינו ברירו ריבנו וגולנו מהרה למען שמך כי גואל חזק אתה ברוך אתה אדוני גואל ישראל רפאנו אדוני ונרפא הושיענו ונבשע כי תהילתנו אתה והעלה רפואה שלמה לכל מכותינו כי אל מלך רופא נאמן ורחמן אתה ברוך אתה אדוני רופא חולי עמו ישראל ברך עלינו אדוני אלוהינו את השנה הזאת ואת כל מיני תבואתה לטובה ותן ברכה על פני האדמה ושבענו מטובה וברך שנתנו כשנים הטובות ברוך אתה אדוני מברך השנים תקע בשופר גדול לחירותנו ושנס לקבץ גלויותינו וקבצנו יחד מאהבה כנפות הארץ ברוך אתה אדוני מקבץ נדחי עמו ישראל השיבה שופטנו כבראשונה ויוצאנו כבתחילה והסר ממנו יגון מנחה ומלוך עלינו אתה אדוני לבדך בחסד ורחמים וצדקנו במשפט ברוך אתה אדוני המלך המשפט ולמל שנים אל תהי תקווה וכל הרשעה כרגע תאבד וכל אויביך מהרה יכרתו
והזדים מהרה תעקר שוברת ומעקר ותכניע במהרה בימינו. ברוך אתה אדוני שובר אויבים ומכניע זדים. על הצדיקים ועל החסידים ועל זקני עמך בית ישראל ועל פליטת סופריהם ועל גר הצדק ועלינו יהא אמונה רחמך אדוני אלוהינו. ותן שכר טוב לכל הבוטחים בשמך באמת, ושים חלקנו עמהם ולעולם לא נבוש כי בך בטחנו. ברוך אתה אדוני משען ומבטח לצדיקים. בירושלים עירך ברחמים תשוב ותשכון בתוכה כאשר דיברת, ובנה אותה בקרוב בימינו בניין עולם, בכיסא דוד מהרה לתוכה תכין. ברוך אתה אדוני בונה ירושלים. את צמח דוד עבדך מהרה תצמיח, וקרנות הורו משועתך, כי לישועתך קיווינו כל היום. ברוך אתה אדוני מצמיח קרן ישועה. שמע קולנו אדוני אלוהינו, חוס ורחם עלינו, וקבל ברחמים ורצון את תפילתנו, כי אל שומע תפילות ותחנונים אתה. ומלפניך מלכנו ריקם אל תשיבנו, כי אתה שומע תפילת עמך ישראל ברחמים. ברוך אתה אדוני שומע תפילה. רצה אדוני אלוהינו בעמך ישראל ותפילתם בהשבת העבודה לביר ביתך, ותפילתם באהבה תקבל רצון ותהי רצון תמיד עבודת ישראל עמך. ותחזינה עינינו בשובך לציון ברחמים. ברוך אתה אדוני המחזיר שכינתו לציון. מודים אנחנו לך שאתה הוא אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו לעולם ועד צור חיינו מגן אישנו אתה הוא לדור ודור. נודה לך ותספר תהילתך על חיינו המסורים בידיך, ועל נשמותינו הפקדות לך, ועל ניסיך שבכל יום עמנו, ועל נפלאותיך וטובתך שבכל עת ערב בבוקר וצהריים. הטוב כי לא חלו רחמך, והמרחם כי לא תמו חסדיך, מעולם קיווינו לך. ועל כולם יתברך ויתרומם שמך מלכנו תמיד לעולם ועד. וכתוב לחיים טובים כל בני בריתך. וכתוב לחיים טובים כל בני בריתך. וכל החיים ידעוך סלע והללו את שמך באמת. האל ישועתנו ועזרתנו סלע. ברוך אתה אדוני הטוב שמך ולך נאה להודות. אמן. שלום רב על ישראל עמך ועל כל יושבי תבל תשים לעולם, כי אתה הוא מלך אדון לכל השלום. וטוב בעיניך לברך את עמך ישראל בכל עת ובכל שעה בשלומך. בספר חיים ברכה ושלום ופרנסה טובה ניזכר וניכתב לפניך, אנחנו וכל עמך בית ישראל לחיים טובים ולשלום. ברוך אתה אדוני עושה שלום. בספר חיים ברכה ושלום ופרנסה טובה ניזכר וניכתב לפניך, אנחנו וכל עמך בית ישראל לחיים טובים ולשלום. ברוך אתה אדוני עושה השלום. Amen. As we're able, we rise for Kaddish Shalom on page 10. יתגדל ויתקדש שמי רבה. Amen. יעלמה דברה היותי ומליך מלכותי בחייכון וביומכון ובחיי כל בית ישראל בעגלה בזמן קריב ואמרו אמן. Amen. יהי שמי רבה מבורך לעולם ולעולמי עלמיה. יהי שמי רבה מבורך לעולם ולעולמי עלמיה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי לקודשה בריחו. לעילה מכל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דאמירן בעלמה ואמרו אמן. Amen. תתקבל צלון הון ובאת הון לכל ישראל קודם אבו הון דבישמיה ואמרו אמן. Amen. יש למה רבה משמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. Amen. עושה שלום במרומיו הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. Amen.
עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצר בראשית, שלא עשנו כגויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל המונם. ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. שהונו תשמעי בעושה ארץ, מה שפחה שמיים במות. כי המלכות שלך היא, ולא מיד תמלוך בכבוד, ככתוב בתורתך, אדוני ימלוך לעולם ועד, ונאמר, והיה אדוני למלך על כל הארץ. ביום ההוא, יהיה אדוני אחד, ושמו אחד. The Mourner's Kaddish is on page 12. Yit Kadal v'yit Kadash Shemei Rabbah Be'alma divrach Yirutei ve'amlich malchutei v'chayechon uvyamechon uv'chayei techol Beit Israel v'agala uv'izman kariv v'imru Amen. Yehei Shmei Rabbah mevorach le'olam ulomei olmaya. Yit barach ve'ishtabach ve'it poar ve'it ramam ve'it naseh ve'it hadar ve'it alev ve'it halal shmei tekudesha brichu le'ela mikol birchata ve'shirata tushbechata ve'nechamata da'amiran be'alma ve'imru amen. Yehei Shalama Rabba Min Shemaya Vechaim Aleinu Ve'al Kol Yisrael V'imru Amen. Oseh Shalom Bimramav Hu Ya'aseh Shalom Aleinu Ve'al Kol Yisrael V'imru Amen. You may be seated. We have two different minhagim when it comes to candle lighting. Sometimes we light candles now. Sometimes we light candles right before Lecha Dodi. The candle lighting is at 6:45, and I feel that if we light them before Lecha Dodi, we might be lighting late. So if you have not yet lit candles, please join me outside in the lobby to light Shabbat candles.
So before we begin, as we're coming back in the room and so that we don't have dead space at home, as we can see by the way Corinne is dressed and Reb Steve is, that today is the National Day for Truth and Reconciliation. Or if you're in grade 2, it's called Orange Shirt Day. And I thought I was wearing orange, but I'm not. And I stand in solidarity with the Indigenous communities here in Canada, period. As a community, we know how to remember. The imperative to Zachor, it's imprinted in our DNA. There was an RCMP report from May of 2014 that stated, this is like 8 years ago, that stated that there have been 1,017 homicides and 164 disappearances, which is nearly 1,200 homicides and disappearances of Indigenous women and girls in Canada between 1980 and 2012. I don't know that many people. These Indigenous women and girls, they just vanished along the 725-kilometer highway that's between Prince Rupert and Prince George in British Columbia. And that highway is called the Highway of Tears. Now, earlier this week on Rosh Hashanah, we read that God heard Hagar when she was crying, when she was banished, when she was lost. But who heard these women? Not so many people. These Indigenous women were not offered the same opportunities that I had growing up in Canada at all. According to a forensic document review project that looked into these missing and murdered women and girls, Indigenous communities, particularly in remote areas, are still under-prioritized and under-resourced. And there is a lack of communications to families and Indigenous communities by police services, and there's a lack of trust, understandably, of the police by Indigenous communities. And there continues to be a lack of communication with and coordination between the police and other service agencies. Indigenous women and girls in Canada are far more likely to be victims of violence, sexual assault, and abuse. And because they are Indigenous and not white, their disappearances receive less media coverage and specifically less sympathetic media coverage. I certainly was not educated on the plights of the women highlighted in the book Highway of Tears, a true story of racism, indifference, and the pursuit of justice for missing and murdered Indigenous women and girls. It was my summer reading last summer, and it was really hard to read because it was full of true story after true story after true story of girls and women who just vanished in thin air on this aptly named Highway of Tears. Now, as Jews, we're familiar with the Valley of Tears. The phrase originates in Psalm 84, and it's going to make its way to Lecha Dodi in a few minutes, which we'll sing. Rav lach shevek be'emek habacha v'hu yachamol alai chemla, referring to Jerusalem. Too long have you dwelled in this emek habacha, in the Valley of Tears. God will restore you with mercy and grace. Neither the Valley of Tears or a Highway of Tears is a place anyone wants to visit, ever. You know, in our mostly civilized country, when an Indigenous girl or woman goes missing, her parents and siblings need to actively convince the authorities that their daughters and wives are missing and not just lost and not just runaways, because there is such racism and victim blaming at play. According to Terry Brown, who could still be the president of the Native Women's Association of Canada, she wrote, "This is Canada's shame. Native women are being marginalized from life to death. The only thing Canadians know about us is that we're drug addicts, drunks, prostitutes, and people who live on welfare. They don't know us for our kindness, our generosity, and our love for one another." So on this day for truth and reconciliation, why should we spend time on Erev Shabbat at Kabbalat Shabbat thinking about these missing Indigenous women out west? We should care because we also have suffered
I urge you, if you have not yet begun to do so, to view Indigenous issues through the empathetic lens of parallel histories. Another reason that we should care is mipnei darkei shalom, for the ways of peace. It says in the Talmud that our sages taught that one sustains poor Gentiles along with poor Jews, and one visits sick Gentiles along with sick Jews, and one buries dead Gentiles along with dead Jews, and all of this is done mipnei darkei shalom. It's all done on account of the ways of peace, to foster peaceful relations between Jews and others. We do live together in the same country. Now, as we begin to uncover more truths about the Indigenous experience here in Canada, such as the Highway of Tears and all of those unmarked graves of residential schools and everything that happened at residential schools, we cannot stay silent. We just can't. Instead of being embarrassed by our privilege, we should use it, because we are the people who can actually effectively protest or participate in a process that can lead to change. We can do something for the people of our cities and our country. You know, when I attended elementary school and high school, I knew nothing about residential schools. I knew nothing about missing women and girls. I only knew the racial slurs that Terry Brown referred to, and I'm embarrassed about that. But now that I know more, and we collectively know more, it's now our time to do something as Jews and as Canadians. So let's hold this in our kavanah. Let's hold our fellow Canadians in our hearts on this day of truth and reconciliation, and commit ourselves to doing something this year, to learning more, to becoming more educated. Wearing an orange shirt is important, but it's what the orange shirt symbolizes of what happened. We need to learn more. And with that, let's take a little bit of a detour away from this for a moment, but hold it in our heart as we continue in our Siddurim on page 14 with Yedid Nefesh. Yedid Nefesh Av Harachaman Mishoch Avdach El Ritzonach Yarutz Avdach Kemo Ayal Ishtachaveh El Mul Hadarach Yeravlo Yedidutach Minof Etzuv Vechotam Hadur Nae Ziv Haolam Nafshi Cholat Ahavatach Ana Elna Refanala Behar Odla Noam Zivach Asid Chazek Vetidrape Vehayetalach Shivchat Olam Vatik Yemu Rachamecha Vechusna Al Beino Havach Ki Zekama Nichsof Nichsav Lirot Betif Eret Ozach Ana
מחמא ליבי חושנה ואל תתעלם יגלנה ופרוס חביב עלי את סוכת שלומך תאיר ארץ מכבודך נגילה ונשמחה בך מהר אהוב כי במועד וכונני כי מעולם ניי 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 לכו נרנן על אדוני נריע לצו ישענו נקדם אף עניו בתודה מזמירות אריע לו כי אל גדול אלוהי אשר בידו מחר הארץ אשר פנינו אוי נשתחווה ונכרע ונכרע מפני אדוני עושנו כי הוא אדוני אל תגשו לבבכם כמיראת כיום הסב מדבר אשר ניסינו לעבודתכם וכונני גם פועלים 40 שנה אקוט בתור ואומר עם טועה לבבהם והם לא ידעו דרכי אשר נשבעתי באפי אם יבואון אל מנוחתי שירו לאדוני שיר חדש, שירו לאדוני כל הארץ, שירו לאדוני ברכו שמו, בסרו מיום ליום ישועתו, ספרו הגויים כבודו, בכל העמים נפלאותיו, כי גדול אדוני, ומהולל מאוד, נורא הוא על כל אלוהים. כי כל אלוהי העמים מלינים, באדוני שמיים עשה, הוד והדר לפניו, עוז ותפארת במקדשו, הבו לאדוני משפחות עמים, הבו לאדוני כבוד ועוז, הבו לאדוני כבוד שמו, שאו מנחה ובואו לחצרותיו. השתחוו לאדוני בהדרת קודש, חילו מפניו כל הארץ. אמרו בגויים אדוני מלך, אבתי כותבל בל תימות. ידין עמים ומישרים, ישמחו השמיים ותגל הארץ, ירם הים ומלוא, יעלוז שדי וכל אשר בו. אז ירננו כל עצי יער לפני אדוני, כי
כי בא לשפוט הארץ, ישפוט תבל בצדק, בעמים באמונתו, בעמים באמונתו, די, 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 די. אדוני מלך תגל הארץ, יצמחו איים רבים. ענן ורפל צבאו, צדק משפט מכון כיסאו. אש למניו תלך ולחיית אביב צרם. העירו ברקב תבל רעתם, מתי החל הארץ. יבנה אדון כל הארץ, הגידו את השמיים וצדקו ורעו, שבושו כל עבדי והסר והמתעללים והאלילים, ישתחוו לו והחולים, שמה ותשמח אדוני. כי אתה אדוני עליון על כל הארץ, מאוד נעלית על כל אלוהים. אוהבי אדוני שנאו רע, שומר נפשות חסידיו, מיד רשעים יצילם. אור זרוע לצדיק ולשרי לב שמחה, שמחו צדיקים באדוני, והודו לזכר קודשו. מזמור שיר לאדוני שיר חדש, כי נפלאות עשה, הושיע לו ימינו וזרוע קודשו. הודיע אדוני משועתו, אלוהים גדול לזכר קודשו. הריעו לאדוני בכל הארץ, פיצחו ורננו וזמרו. זמרו לאדוני בכינור, בכינור בקול זמרה, בחצוצרות בקול שופר. הריעו לפני המלך אדוני, ירם הים ומלואו, תבל ויושביה. נהרות ימחה וכף, יחד הרים ירננו, לפני אדוני כי בא לשפוט הארץ, ישפוט תבל בצדק, ועמים במישרים. אדוני מלך יחזו עמים, יושב קרובים עתנות הארץ. אדוני בציון גדול ורמהו על כל העמים, יעלו שמך בקול ונורא, קדוש הוא ועוז מלך. רוממו בנו נשתחוו לאדמה, קדוש הוא, משה והרמן וכהניו, וחורי שמו, קוראים אל אדוני בענייניהם, אדוני אלוהינו אתה עניתם, אל נושא היית להם, ונוקם על עלילותם. רוממו אדוני אלוהינו, והשתחוו להר קודשו, כי קדוש אדוני אלוהינו. As able, we rise on page 20 for Psalm number 29. מזמור לדוד, הבו לאדוני בני אלים, הבו לאדוני כבוד ועוז, הבו לאדוני כבוד שמו, השתחוו לאדוני בהדרת קודש. קול אדוני על המים, אל הכבוד הרים. אדוני על מים רבים. קול אדוני בכוח, קול אדוני בהדר, קול אדוני שובר ארזים, וישבר אדוני את ארזי הלבנון. וירקידם כמו עגל, כמו עגל, לבנון וציון כמו בן רעמים. קול אדוני חוצב להבות אש, קול אדוני יכיל מדבר, יכיל אדוני מדבר קדש. קול אדוני יחולל איילות,
ויחסוב יערון, ויחסוב יערון, ובהיכלו כולו אומר כבוד, כולו אומר כבוד. אדוני למבול ישב, וישב אדוני מלך לעולם, אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. You may be seated. We continue on the bottom of the page. ענה בכוח בכוח, גדולת ימינך ימינך, תתיר צרורה, קבל רינת עמך, סגבנו תרנו נורא. ענה בכוח, גדולת ימינך, תתיר צרורה, תתיר צרורה, קבל רינת עמך, סגבנו תרנו נורא. נאי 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 נא גיבור דורשי ילכותך כבוד שומרים, ברכם תרם רחמים צדקתך תמיד במקום להם. חסין קדוש ברוך לבך ונהל ידתך, יחיד גאל נמך פני סוחרים קדושתך, שבעתנו קבל ושמע צעקתנו, יודע תעלומות, ברושי כבוד מפדל אמן. Lecha Dodi is on page 21. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. שמור וזכור בדיבור אחד, השמיענו אל המיוחד, אדוני אחד ושמו אחד, לשם ולתפארת ולתהילה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לקראת שבת לכו ונלכה, כי היא מקור הברכה, מראש מקדם נסוכה, סוף מעשה במחשבה תחילה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. מקדש מלך עיר מלוכה, קומי צאי מתוך ההפכה, רב לך שבט בעמק הבכה, והוא יחמול עלייך חמלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. התנערי מעפר קומי, לבשי בגדי תפארתך עמי, על יד בן ישי בית הלחמי, קרבה אל נפשי גאלה. לך דודי לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. התעוררי, כי באורך קומי אורי, שיר דברי,
כבוד אדוני עלייך נגלה, לך דודי דודי, לך דודי לקראת כלה, בני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, בני שבת נקבלה. לא, לא, לא תבושי ולא תקל ממה תשתוכחי ומה תהמי בך יחסו עניי עמי ונבנתה עיר על תילה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. והיו למשיסה שוסייך ורחקו, כל מבלעייך יסיס עלייך אלוהייך, כמסוס חתן על כלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. ימין ושמאל תפרוצי ואת אדוני תריצי, יריש בן פרצי, ונשמחה ונגילה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. We rise and we face the door as we formally welcome the Shabbat bride. You may be seated. We offer our condolences to the families of Elaine Esther Cohen and to Esther Brown, and we say to them, Hamakom yenachem etchem betoch sha'ar avalei Tzion v'Yerushalayim. May God comfort you together with all the other mourners of Zion and Jerusalem. We continue on page 23 with the Psalm for Shabbat. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות על הלילה זמר לשמך עליון, להגיד בבוקר חסדך ואמונתך לילות, אל יסור בעיניו ואל יכינור, יזמחך ולך ועושה ידך ישבר לו ידו, וסכים לבין את צור ברחוב ישרים כמו זה ותמרום לעם אדוני כי נהיה בך, ירבך אדוני כי נהיה בך, יבידו תשמענה אוזניים. צדיק כתמה יפרח, כארז בלבנון יזכה, שתולים בבית אדוני בחצרות אלוהינו יפריחו. עוד ינובון בשיבה, דשנים ורעננים יהיו, להגיד כי ישר אדוני צורי ולא עוולת בו. אדוני מלך גאות לבש, לבש אדוני עוז התעזר, אף תיקון תבל בל תימוד. נכון, כי שיחה מאז מעולם עתה. נעשו נרות, אדוני נעשו נרות, כולם נעשו נרות, תוך ים. מקולות מים רבים אדירים משברי ים, אדיר במרום אדוני. עדותיך נאמנו מאוד, בביתך נאווה קודש אדוני לאורך ימים. The Mourner's Kaddish is on page 24. Yitkadal v'yitkadash shemei rabbah, ve'alma divrach yirutei ve'yamlich malchutei, b'chayechon uvyamechon uv'chayei techol beit Yisrael,
Ba'agala uvizman kariv v'imru amen. Amen. Yehi shmei rabba mevorach leolam ulomei omaya. Yit borach v'yish tabach v'yit po'ar v'yit romam v'yit naseh v'yit hadar v'yit alev v'yit halal shmei dekudesha brichu le'ela mikol birchata v'shirata tushbechata v'nechemata damiran ba'alma v'imru amen. Amen. Yehi shalama rabba min shemaya v'chayim aleinu v'al kol Yisrael v'imru amen. Oseh shalom b'romav hu yaseh shalom aleinu v'al kol Yisrael v'imru amen. Amen. As able we rise for Baruch for the call to prayer for Mariv on page 28. Baruch et Adonai HaMevorach. Baruch leolam va'ed. Baruch Adonai HaMevorach leolam va'ed. Baruch Adonai HaMevorach. You may be seated. ומעביר יום ומביא לילה, מבדיל בין יום ובין לילה, אדוני צבאות שמו, אל חי וקיים, תמיד ימלוך עלינו לעולם ועד. ברוך אתה אדוני המעריב הרבים. אהבת עולם בית ישראל עמך אהבת, תורה מצוות חוקים ושפטים אותם ולימדת, על כן אלוהינו שמחים. כי הם חיינו באורך ימינו, בהם נגי יומם בלילה, ואהבתך תסיר ממנו לעולמים. ברוך אתה אדוני אוהב עמו ישראל. Amen. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושיננתם לבניך ודיברת בם, בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך, וקשרתם לאות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. והיה אם שמוע תשמעו אל מצותי אשר אנוכי מצווה אתכם היום, לאהבה את אדוני אלוהיכם ולעבודו בכל לבכם ובכל נפשכם, ונתתי את הארצכם בידי מהמקוש, ושמתם בגניך ותירושך ויצווך, ונתתי עשב לשדך ולבנתך, יכולת וסבת, הישמרו לכם. וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך למען יבואו ימיכם ועיניכם על האדמה שנשבע אדוני לאבותיכם לתת להם כימי השמיים על הארץ. ויאמר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם ועשו להם ציצית על כנפי בגדיהם לדורותם, ונתנו על ציצית הכנף פתיל תכלת, והיה לכם לציצית, וראיתם אותו, וזכרתם את כל מצוות אדוני, ועשיתם אותם, ולא תטורו אחרי לבבכם, ואחרי עיניכם, אשר אתם זונים אחריהם, למען תזכרו, ועשיתם את כל מצוותי, והייתם קדושים לאלוהיכם, אני אדוני אלוהיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, להיות לכם לאלוהים, אני אדוני אלוהיכם. אדוני אלוהיכם אמת,
באמונה כל זאת בקיים עלינו, כי אדוני אלוהינו ונין זולתו, ואנחנו ישראל עמו, עוד חביתנו ליד ואחים. עשה מרשינו ובחיים דמות נתן ונאמד ביבן. אותו מבטים עד מעטרים המעביר בנה בין גזרי ים סוף את רובהם את צונאיהם מדמות טיבה ורוע בניו ורועתו שבחו ועבדו לשמו ומלכותו ברצון קיבלו עליהם משה ובני ישראל לכנו שירה בשמחה רבה ואמרו כולם מי כמוך באלים אדוני מי כמוך נדר בקודש נורא תהילות אוסף אלה מלכותך ראו בניך בוקר ים לפני משה זה אלי אנו ואמרו אדוני ימלוך לעולם ועד ונאמר כי בדע אדוני את יעקב וגאלו מיד חזק ממנו ברוך אתה אדוני גאל ישראל. Amen. We're on the top of page 33. השכיב בנו אדוני אלוהינו לשלום והעמידנו מלכנו לחיים ועושנו שחשבונך ותכף כי על שמנו צימנו אתה כי אל מלך חנון רחום אתה ושמור צאתנו ובואנו לחיים ולשלום מעתה ועד עולם ופרוס עלינו סוכת שלומך ברוך אתה אדוני הפורס סוכת שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ועל ירושלים. We rise on page 34. ושמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת לדורותם ברית עולם ביני ובין בני ישראל אותי לעולם כי ששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ וביום השביעי שבת וינפש יתגדל ויתקדש שמי רבה וילמד דברה חירותך וימליך מלכותך בחייכון וביומכון ובחיי כל בית ישראל בעגלה בזמן קריב ואמרו אמן. אמן. יהי שמי רבה מברך לעולם ולעולמי עלמיה. יהי שמי רבה מברך לעולם ולעולמי עלמיה. יתברך וישתבח ויתפאר ותשומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשה בריחו לעילה לעילה מכל ברכתה ושירתה תשבחתה ונחמתה דאמירן בעלמא ואמרו אמן. Take some time for private prayer as the Amidah begins on page 35A or 35B, and remember to include the extra additions for Shabbat Shuvah because this is Shabbat Shuvah, the Shabbat between Rosh Hashanah and Yom Kippur.
If you've not yet finished your Amidah, take the time that you need. Cantor Ezer will or he could just hold it and then it won't fall. Cantor Ezer will continue on page 47. As you're able, please remain standing. ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם, ויחל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה, וישפוט ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה, ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו, כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. ברוך אתה אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב, אלוהי שרה, אלוהי רבקה, אלוהי רחל ואלוהי לאה, האל הגדול הגיבור והנורא, אל עליון, קונה שמיים וארץ, מגן אבות בדברו, מחיי מתים ובמעברו, האל הקדוש שאין כמוהו. המלך הקדוש שאין כמוהו, המניח לעמו ביום שבת קודשו, כי בם רצה להניח להם, לפניו נעבוד ביראה ופחד, ונודה לשמו בכל יום תמיד. מעין הון הברכות אל ההודעות אדון השלום, מקדש השבת ומברך שביעי, ומניח בקדושה לעם מדושני עונג. זכר למעשה בראשית. אלוהינו ואלוהי אבותינו, רצה במנוחתנו, קדשנו במצוותיך, ותן חלקנו בתורתך, שבענו מטובך, ושמחנו בישועתך, וטהר ליבנו לעבדך באמת, והנחילנו אדוני אלוהינו, באהבה וברצון שבת קודשך. וינוחו בך ישראל מקדשי שמך, ברוך אתה אדוני מקדש השבת. אמן. יתגדל ויתקדש שמי רבה. אמן. ילמד דברה תבל מחמכותיה וחייכון וביומכון ובחיי דכל בית ישראל. בעגלה בזמן קריב ואמרו אמן. אמן. יהי שמי רב וברך, לעולם ולעולמי עלמיה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי לקודשה בריחו. לעילה לעילה מכל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה דאמירן ועלמה ואמרו אמן. אמן. יתקבל צבאות הון ובאות ההון לכל ישראל קודם אבו הון ושמיה ואמרו אמן. אמן. יהי שלמה רבה משמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. אמן. עושה שלום במרומיו הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו amen. Amen. Kiddush is on page 49. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן. Amen. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו ורצה בנו בשבת קודשו באהבה רצון הנחילנו זיכרון למעשה בראשית כי הוא יום תחילה למקראי קודש זכר ליציאת מצרים כי באנו בחרת ואותנו קידשת מכל העמים בשבת קודשך באהבה וברצון הנחלתנו. ברוך אתה אדוני מקדש השבת. Amen. Aleinu is on page 51. עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצא בראשית, שלא עשנו כגויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל המונם,
ואנחנו קוראים משתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא שהוא נטע שמיים ויוסד הארץ ומשה ביקר בשמיים ממעל ושכינת זו וגברים מרמים אלוהינו אין עוד אמת אלוהינו אפס זכותו ככתוב בתורתו בידעת יום ושבת הארץ מתחת אין עוד על כן נקבל לך אדוני אלוהינו לראות מהרה ולדבר בזך להעביר גילוני כי המלכות שלך היא ולעומד תמלוך בכבוד ככתוב בתורתך אדוני ימלוך לעולם ועד ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו echad. We turn to page 80 for Psalm 27. לדוד אדוני אורי באישי ממירה אדוני מעוז חיי ממי אבכה בקרוב עלי מרים לאכול את בשרי שרי ואוהבי ויהמה קשנו ונפלו אם תחנה עלינו I'm so good, I שאלתי ואת אדוני הובטח לבקש שבתי ואת אדוני כל בחיי לחזות ונאמר אדוני כל מבקר וחלום אתה ירום ראשי על הווי וסביבותי וזבחה אדוני מבקש אל תסב עיניך ממני ואל תחף ידך כי אבי אל תתנני בנפש שרי כי קמו בידי שקר וחמאס לולא האמנתי לראות בטוב אדוני בארץ חיים קווה אל אדוני חזק ויאמץ ליבך וקווה אל אדוני. On the 6th of Tishrei, we remember Harry Birnbaum, Laser Ellman, Ruth Gale, Herbert Goldstein, Israel Hamburger, Fanny Hyman, Igor Laufer, Romaine Robert Piltz, Dora Rothstein, Isidor Schwartz, Benjamin Schindman, Ben Steinberg, Jules Surden, Dr. Arthur Wolfish, and Meyer Rocklowski. Are there other people that have a yurtzeit whose name I did not mention? The Mourner's Kaddish is on page 52. We invite all of those that are mourning and those observe yurtzeit to join me. Yit Kadal V'Yit Kadash Shemei Rabbah Ve'alma Divrach Hirutei Ve'yamlich Malchutei V'chayechon Uvyamechon Uvchayei Techol Beit Israel V'agala Uvizman Kariv V'imru Amen Yehi Shmei Rabba Mevorach Le'olam Ulolmei Olmaya Yit Barach V'ish Tabach V'yit Po'ar V'yit Romam V'yit Naseh V'yit Hadar V'yit Aleh V'yit Halal Shmei Dekudsha B'richu Le'ela, Le'ela, Mikol Birchata, V'shirata, Tushbechata, V'nechemata, Da'amiran Ba'alma, V'imru Amen. Yehi Shlama Rabba Min Shemaya, V'chaim Aleinu, V'al Kol Yisrael, V'imru Amen. Oseh Shalom B'Romav, Hu Ya'aseh Shalom Aleinu, V'al Kol Yisrael, V'imru Amen. Please be seated. Yasher Koach to Cantor Sidney Ezer for leading us so beautifully in davening tonight, as he always does. We offer condolences to the families of Elaine Esther Cohen and Esther Brown, who passed away this week. May they be comforted among the mourners of Zion and Jerusalem. And we say Mazel Tov to Justin and Marley Friedlech, who will be naming their baby tomorrow morning, a very deliciously cute baby girl. Tomorrow morning, we are at 9:30 here at Beth Tzedek and also on live stream. And then at 6:25, we come back in the evening for Mincha, Seudah Shlishit, and Mariv. There are so many announcements. I'm going to do it
chronologically. On Sunday night, join us at 7:30 right here at Bet Tzedek for a night of musical theater with renowned conductor Mayor Briskman and the Lishmoa El Harina International Choral Ensemble and Cantor Moshe Fischel and our own Cantor Sidney Azer, accompanied by pianist Usher Farber. There is no charge. Check the website. I heard them practicing today. They're really good. Also, on Monday at 12:30, Reb Steve is sharing coffee with Joanna Landau, founder of Vibe Israel, an organization which is changing the way people think and feel about Israel. On Monday at 7:30, we have a hot topic, shared society and borderless nature with the Arava Institute. Join us in person or online as Matan Tawfiq and Mohammed Azrak, alumni of the Arava Institute, for environmental studies, discuss how this unique institution presents Israel and the Jewish world with a model of cross-border and cross-cultural partnership. Oh my gosh, and then it's Yom Kippur. We'll be back here. I guess that happens after Rosh Hashanah, right? Tuesday night, there will be sanctuary service with Reb Steve and Chazan Fischel and Mayor Briskman and the members of the Lishmoa El Harina, as well as the short and sweet service outside with Yaakov and Aviva, which will be live streamed. In addition, right in this room will be the family service, and then upstairs in the mezzanine will be Cantor Sidney Azer, the good Reverend Lauren Hannock, and myself. Should be wonderful. Please join us. Check listings for all of our Yom Kippur opportunities throughout the day. On Friday, October 14th, beginning at 6, join Bet Tzedek's 20s and 30s with Holy Blossom and Jayas and UJA Genesis for a special Sukkot for 20s and 30s, the Sukkah of Peace, Sukkot Shalom. And on October 17th, there's going to be a Simchat Torah family dinner. And on Wednesday, October 18th, join us as we return again, Nashuva, for our annual Simchat Torah luncheon, honoring Kalat Torah Dina Livman and our Chatan Breshit Oscar Zimmerman, who is in the room. He's going to tell us all about why golf is a religious experience. He told me before, I kind of believe it. And he'll share with us the connection between Tzom Gedalia and a good golf game. Monday morning and Tuesday morning, Minyan is at 7:15, and then also during Chol HaMoed to fit it all in there. All this and more, it's on our website. You wonder why the SLT is tired. This is why, because we have so many things to do to inspire and enable all of us to live meaningful Jewish lives. And if you haven't done Tashlich yet, on Sunday it's not supposed to rain. Find a body of water and throw your sins away. Cantor Sidney, what melody would you like to use for Yigdal this evening? Well, since it's Shabbat Shuvah, I think it's just in line with our theme of returning. Yes? Yes, so I think we're going to use Return Again by Neshama Karlebach. Oh, I like that one. Nice. I think we play that in one of our opening credits or something to the live stream. Is that true, Reb Steve? Yes, I don't know. I don't watch it because I'm here. And it was sung at Slichot. There you go. All right. So just continuing with the theme of Shuvah for Yigdal. Here we go. Yigdal Elohim Chai ve'yishtabach נמצא ואין עת אל מציאותו, אחד ואין יחיד כייחודו, נעלם וגם אין סוף לאחדותו. אין לו דמות הגוף ואינו גוף, לא נערוך אליו קדושתו, קדמון לכל דבר אשר נברא, ראשון ואין ראשית לראשיתו. הינו אדון עולם וכל נוצר, יורה גדולתו ומלכותו, שפע נבואתו נתנו, אל אנשי סגולתו ותפארתו. לא קם בישראל כמו שעוד נביא, ומביט את תמונתו, תורת אמת נתן לעמו אל
Al yad nevio neman beito lo yachalif ha'el velo yamir dato leolamim lezulato Sofe veyodea sitareinu Mabit lesof davar bekad mato Gomel leish chesed kemiv alo Noten lerasha ra kerishato Yishlach leketz hayamin Mishichenu Liftod mecha keketz Yeshuato Meitim Yechael berov chasto Baruch adei ad shem tehilato Meitim Yechael berov chasto Baruch adei ad shem tehilato Yasher Koach, Shabbat Shalom, and Gemar Chatima Tova. Shabbat Shalom, Gemar Chatima Tova. Bol v'netzeh likrat Shabbat hamakah